Irama ina ba talipusan ya masih ba kaso aya data hono kateteta. Yang falufa ami ba ibuat tete zo aya ya ita Yesu Keriso ba faumasi lo balangi aba ba fa abusa ke hekani abadi o. Yaduhu. Taromali lo balangi situbali berhuwa fada maghu ande. Tiada batura zinu na ufabulu awalu ayati sara irubizi felelima ibade patae. Siduna nilaun raunogora sebua Yehova banisuno sibai bambanua lo balangi antre bahili ni amoni khania. Ia lawa ia o masia hiliziona andre fa musodete na sigulidana maafifu tanda biyeu banua razo sebua andre no yoroma ia lo balangi bagedonia andre baya ia ba aba ania hizasa no omulo raso no so ira moroisa dozi pahala ila batubali dedera tokea ira bamoloi ataku ihabui ira fugihi badau bafanizinizi hule bazadono agitimu he wamoto novo darisi simane famondrongoma ya ia wangilama bambanua Yehova ngahene andre bambanua lo balagida I aroo ia lo balangi I rugi zida ait Mangsatung towa ibu adedeu andre ya uga lo balangi baka bagosali andre ke simane toibe andre ya uga lo balangi simane gei wa atiromo duriyama irugi babodeke dana no fahe naba atule badangau kambele muso dede hiliziona andre wabua dede nono Yakobo alawi berwang hukume andre mi fasui ziona andre milili mi irai maligenia mi nehegem paabania andre mi faigi gedonia andre ena mi duna badi sagute di hatania wanolo balangida lo balangi andre sile mamademale ya ia zolohe tangada I rugi wa amate hai rugi ta data lau pangado sau hagele ama meno hume dendau khema no te baso bagota duama daroma dipe o masiga ma iraduisi fahaun tra aga ihi hape me o masiga daroma li ande khe yadu irama ina batalifusan yo masih eba so aya muso dete dabata andre so hakele so aya bila mata ni roinia ita iru kita Ondoroga ono omasio ondoroga nia ya ita ande maghe ande yoroma ehe da bai buat dunia andre wa I farmo gehe da daromadinia ya ia zinangia ta irenuisi maghe ande siduna fabulu awalu andre siduna ni anunaisi draunogora Dumbua zinuna fena zinuna fabulu awalu andre siduna fabulu aene basiduna fabulu afitu siduna andre siduna ni ogunai baba omusodede benomena walawa utu Dete fautu bazinuna fabulu awalu andre siduna ni anunai sindrau nokora andre ba sinuna baba omusodede beno I orifi
banua nia lo balangi. Irau no gora ande, ia ira ande moroi bangafu nono lewi nga etendra kahati kora baginda tetabido fena banomolo balangi mohalewu ira. Ia ira ande melayani khusus dalam aspek musik. Tola tafai kita bazuranga ete 2 pada 20 ayat Filisiwa. Abaina batalifusan yo masih bangkazo aya. Taromali ande dube etoi buo kheda ya da fa asalawa Yehova. Bataela duna balafatuhu irono gora baziluna andre hewoi saba salawa Yehova bala kheminia. Andre wa mu andre sawakule meno I orifi banuania. Tuho lo balangi to aba akhda. Ama ina batalifusan yo masih abakhazo aya. Batae itu datuna khda wa Yehova no salawa sebua barazo ia. Sebua Yehova moroi badana berfefu. Ande waya ia zinangya musuno. Khenia zumangi balakhebi. Do izara-zara kheda badaromali ande. Wanisuno Yehova andre banahia retaronia. Andre mutaro ia bahili ziona salawayawa hili ni amoni ke Yehova. Ba tubali bereta ba umuso dede bagulidana wasoba urifi diha banga badusoi badal. Ni amoni nahia khania menung di amoni ia. Ama ina batalifusan ni omasi bakhazo aya. Bagdunia bada ia. Nahiania ba oi umuso dede diha gulidana metana yung banwa razo sewa andre bada sonaha niya siwai lo balangi ba rifi banwa niya. Ama ina batalifusan ni omasiyo bakazo aya. Meya iya razo sewa khania zumangi balakhumi ya iya ni ebuwa baya iya ni fosumangi. Daudi duna ndronogura badaromali ande. Wasalawa Yehova razo sebuah ia ya ia zamatur fefu hadia ia. Fosate 2. Lo balangi ba aba akhda 2. Kheniati alaini razo baguditan. Ama ina batalifusan yo masih bakhazo aya. Natafiki ba ayat telu yawa mege badai yo bakha khda lo balangi ba abaa ande ba fefu razo bangabal soi badana namomoy mandubo mangalaini batibai atu aira hisai bahala ilang ba sifafuna sibai tobali dedera tokea ira bamoloi atam ihawi ira fugihi bangfan dizidisi. Ira talifusan ni omasi bakhazo aya. Tibai atu aira, batibai la sesu. Me lo balangi Yehova, no lo balangi sabur, lo balangi seua. Andre wa oi, soba amugihi dede bafa atau, bangabalu razo soy bagudi dadu ande. Meya ia razo sebuah ba salawa sama toro fefu hadia ia. Ama ina batalifusan ni omasiyo bakhazo aya. Natafai ba yatisi wa mige. Badao ifuli zui ihendrege bangun baka. He eboi sambanua Yehova ngahunu. Wa banua ande Yehova zohe. Ba banua dia bale irai tebule ia. Aro banua ande khenia
Goethe wa hele abu wa amula khumi zalawa bagulita dogante hele abu wa abele zalawa bagulita dogante batte baikla alaini te baikla tu wa abele Yehova me khania so wa abele ya ia zaman ter fefu hadiah ia ande le hadiah ia fenania fefu zalawa bagulita i alaini ta ba ifitau adre wa alua wa disi fa tau batarong wa ta'u wa rong ira bala khubi Yehova ade kosan tete lo balangin ba aba akhda tedu teturia balo balangi sangbuku satu legia irama ina batalifusa ni omasi ba khazo aya bada itu detu de bagotan wada bawa satu telu ande le aitu lafato to irau no gorang bazin de ande khera wa ebuang de loba lagi andre baha bagosani khania la duna sitobali tandra wa omuso tede be no sebuah todo Yehova ebuah de dia bambanua dia iha khusit tede ira ba i oroma khera wa omasidia andre oi omuso de hiliziona andre owa de nono Yakobo alawi iwang badaromali ande meya ia zanghuku bafanghuku dia no fanghuku satule le abila wanghuku Yehova loba lagi ande berda ira tarifusa ni omasi bakhazo aya bada ikau ni ita ya ikau ni banuania ena ira munehege ba ande ena ira mufaiki gedo ande khania ena berda dania watola teduna teturiyaike la khemi Yehova badi hamisa fif ira ama ira ina batalifusa ni omasi bakhazo aya ya ita sobulo maekhe ande fana lo balangi ikau ni ita ena emai ita tafaduhusi tede batafati ya ita maafifu walo balangi da andre no lo balangi sabelu ya ia zalawa fondege zalawa le yawania ira talifusa khania kuaso bafifu na balo hadia ia aoi amaterewa lo balangi dozi fefu hadia ia zaliwaliwa ba ira talifusa ni omasi bakhazo aya le fena her lo balangi fefu da hadia bere beha amaterwania ira ande berda mogu na tafaduhu situde ba awrinda khania beha ya ia zitola tobali ba aba akhda ya iam ba abba akhda babulawa utuda ya ia zifa sendra salahida ya ia zamu femenda ya ita ira talifusa na tafaduhu situde ba awrinda khania bana ya ia tabe fanga beleda babi asobam boto te lete ala zamatu situde ya ira bakhlo balangi me Yehova lo balangi da no lo balangi sabele sama terfefu hadiah ia ba sondoroga goi fefu hadiah ia yang tolo ita lo balangi da talau mangata ba ande sawagele beto farmoga khema daromali ante soaya bandi andrema ena fabele ke he halo balangi dan zanga bele ya aga baba ngawifaga taromali ande ba samotohi badedema
ena ma ila ba aboto ba dedema o hita dedeu ba khema ande ya aga sino batwa so gulu darong balibo sino farmo khema pada Yesu Kristo to bagado da aga ya tuhu wa ita pefu shalom.